Heledd HMS Morris, croeso i Wrecsam, i Focus Wales. Da chi yn chwarae penwsos yma, ddeithau, lle da chi'n chwarae, faint o gloch ac yn y blaen? Yn un Central Station am 7 gloch. Na fo, oes. Ar ôl ni mae Penis. Penis? O, na, just cyn ni. Just cyn ni mae Penis. Okay. Band o Gair. Yeah. A British Sea Power a Sisu hefyd. A maen nhw gyd ar yr un llwyfan na chdi? Ar yr un llwyfan. Felly, pwy ti'n edrych ymlaen i weld os a unrhyw beth yn benodol? Edrych ma'n i weld Eilet yn chwarae. Nes i weld Eilet yn Clwb Ifar Bach rhyw 3-4 mis yn ôl. A mae siarad i byw nhw osod yn ddiddorol iawn. A hefyd Betsy. Byth i gweld Betsy. Di clywed lot o sôn amdani, ond byth i gweld ei chwarae few, sy'n edrych ma'n dan yna. Oedd hi'n Clwb Ifar Bach dechrau'r wsos, dwi'n meddwl, ond oedd. Pa fath o gerddoriaeth mae hi'n neud, ti'n gwybod? Mae rhyw fath o bop, ond os fi'n cofio'n iawn, mae llais i sy'n bach fel Anastasia. Cool. Bydd yn greit. Wyt ti wedi bod yn yr wyl ma o blaen? Fi'n cael yn y 4edd tro i fi fod yn Focus Wales. Mae'n neis. Fi Wrecsam. Mae'n neis dydi? Mae'n neis. Yn rhaid i gynst o Focus Wales, mae popeth yn dod at ei gilydd a lot o gigs mewn gwahanol llefydd bach i'n disgwyl. Mae'n neis. Ti'n gwybod fel rhywun o ardal Gorllewin Cymru, oes ddim lot o stwff fel hyn yn digwydd yna i raddau. Ti'n gweld i golli fo yn fanna? Ie, bydde fe'n neis rhywbeth fel hyn yng Nghyfyrddin. Fi'n credu bod yn bosib, mae yna lot o venues bach a pubs bach yng Nghyfyrddin, bydde yna'n ddiddorol. Diddorol wneud yn Sir Benfro rhywle hefyd, yn yr hael. Ti ddigon o Saesons actually mynd i'r beth fel yna nhw? Ie, falle mae mwy arian dyn nhw, so handy. Wel, Heledd, pob lwc efo gig a gweddill y penwsos. Diolch yn fawr, thank you.